Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ chaw lonˉ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ shiˉ k'oˆ leh gu teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawehˇ chaw piˇ laˇ taˍ ve oˉ k'oˍ lonˉ yawˇ ve ခေါင်းစဉ် nyi k'o, bon maˍ paˍ k'oˆ ve mehˬ. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi ceˇ. G'a hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ, ဝန်ထမ်း teˇ hpaˍ, ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve oˉ k'oˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ naˍ taˍ paˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, g'a hpfuhˇ caˇ paˍ, ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, awˬ bon htaꞈ caˇ ve chaw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ caˇ leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. G'a hpfuhˇ caˇ paˍ, ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui bon maˍ paˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh g'a taˍ uiˍ kuiˬ loˍ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ k'oˆ ve maˇ heˆ, ဝန်ထမ်း teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Bon maˍ paˍ k'oˆ leh yawˇ oˉ k'oˍ lonˉ tehꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui taˍ uiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh g'a taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 leh 17 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ peuˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, awˬ hoˉ te leh co ha hpawˇ lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ leh, bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve chaw htaꞈ nyi pun taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 17 awˬ hk'aw lo hk'a te k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ htaꞈ nyi pun taˍ uiˍ tcuh laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh leuˉ leh taˍ uiˍ tcuh laˇ ve le, yawˆ yan tcuh laˇ ve, leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ hui htaꞈ leuˉ leh taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ hui htaꞈ nyi pun yawˆ yan cawˇ ve le. Ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Nyi pun taˍ uiˍ cawˇ ve bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw, shaꞈ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw ceˇ, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw, maˍ piˇ puiˉ ve chaw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ tzuhˬ bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ dawˬ peuˬ dawˬ leuˉ ve maˇ cawˬ ve chaw, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ dawˇ daꞈ tuˬ maˇ te ve chaw, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ dawˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve chaw, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw, hpu htaꞈ maˇ sheˉ lai puiˉ ve chaw, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve chaw ceˇ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ yaˇ, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ maˇ mvuhˇ uˉ peunˍ g'aˇ k'o, ceˇ cawˬ yaˇ chi ma ma ve ceˇ cawˬ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shu ve yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a uˉ peunˍ g'aˇ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw ceˇ. Daꞈ ve awˬ meh kaꞈ g'a cawˬ ve ceˇ. Awˬ meh luˬ ve awˬ meh maˇ daꞈ ve cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'e ve chaw G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi pun yawˆ yan leh leuˉ leh taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ maˍ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hto paˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ paˍ, liꞈ hpu maˍ paˍ, bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, kanˉ chi ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'a chiˇ aꞈ leh g'a te ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ to nyi ma co ha shehˆ ceuˬ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a chiˇ aꞈ leh, kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ tan g'a te ve chaw, paw hkuˇ hk'a shuˍ tuˉ tanˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo kanˉ g'a te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ mehˆ shiˍ leh mawˬ maˇ g'a ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve maꞈ poˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ kaꞈ g'a bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a bawˆ daꞈ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve htaꞈ kaꞈ nyiˇ ceuˬ ceuˬ awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh kanˉ g'a te ve, bawˆ daꞈ chehˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a gu g'a hehˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te leh kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh g'a te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a i g'a nuˇ leh yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, ga piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui g'a te ve yoˬ. Chaw suh chaw naˬ laꞈ k'awꞈ toˆ hkehˉ caˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui g'a te ve yoˬ. Ha lehˬ ve kanˉ maˇ k'oˆ, maˇ ha lehˬ ve kanˉ maˇ k'oˆ, sha ve kanˉ maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh G'uiˬsha tcuh taˍ ve, G'uiˬsha te tcuh taˍ ve kanˉ htaꞈ te teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, ha lehˬ kaꞈ, haˍ kaꞈ, sha kaꞈ, dawˇ haˍ kaꞈ, hpehꞈ bawˬ kaꞈ, tuꞈ kaꞈ, hkanˍ kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui jaw k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui le jaw k'ai maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ htaˇ te-a, tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ k'o maˇ te k'oˆ leh yawˇ hui te maˇ hpehꞈ. Ha lehˬ kaꞈ, tuꞈ kaꞈ, haˍ kaꞈ, maˇ g'a caˇ kaꞈ, g'a caˇ kaꞈ, yawˇ hui lehˬ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ to nyi ma co ha chi shehˆ ceuˬ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a maˍ g'a shawˉ piˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ kaꞈ yawˇ hui g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yan-oˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, sheh k'ai laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˆ yan-oˬ tehꞈ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ awˬ ha maˬ awˬ heˉ maˬ chiˇ nyi taˍ leh, henˇ yuˬ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, maˇ g'a yaꞈ maˇ g'a hpiˇ tuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ g'a yaꞈ tuˬ, sanˍ pyaˆ hpehꞈ tuˬ le. Hk'a dehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a taˍ chehˇ ve, g'a coˇ chaˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ g'a gu hehˇ sheˍ leh g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ lonˉ Richard Deacon k'oˆ ve teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ lo shu aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ te haˍ jaˇ ve kanˉ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, bon maˍ paˍ ve kanˉ yoˬ ceˇ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ paˍ ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'o k'o, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ liꞈ k'oˉ aꞈ nyi leh hk'e te nyi leh maˍ k'o, htoˇ htoˇ htoˇ, liꞈ k'oˉ aꞈ teˇ nyi leh k'oˆ chehˇ ve, liꞈ k'oˉ aꞈ nyi k'o k'aoˍ a maˍ puiˉ hehˉ k'oˆ ve g'a k'oˆ hkanˍ ceˇ. Liꞈ k'oˉ maˇ nyi nyi, liꞈ hpu maˇ nyi nyi k'awꞈ maˍ k'o, bon maˍ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ a gu k'oˆ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ hk'e le k'oˆ maˍ chehˇ ve law. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ bon maˍ hk'aˇ kaꞈ hk'a maˇ gu law k'oˆ leh g'a k'oˆ hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ a shaꞈ uiˍ jaˇ k'o kaꞈ a loˬ deˇ aoˆ jaˇ-oˬ k'oˆ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ chi a shaꞈ uiˍ jaˇ-oˬ ceˇ, yawˇ bon maˍ ve kaꞈ hkiˇ maˇ miˬ-oˬ k'oˆ ve hpaˍ ve ceˇ. A shaꞈ i ve saˍ laꞈ ehˉ teˇ hpaˍ k'o hk'e k'awꞈ k'oˆ le, a yaˇ nehˬ saˍ laꞈ chi i jaˇ leh awˬ hk'aˇ maˇ laˬ k'awꞈ k'oˆ ve, a toˉ e cuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi tcuh k'ai ve hpaˍ ve kaꞈ g'a mawˬ jaw ve yoˬ, g'a kaˇ ve yoˬ ceˇ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ awˬ kiˇ hk'a dehꞈ gehˇ leh, oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ manˇ shaˍ chu ye te leh, hk'a dehꞈ te leh k'awꞈ taˆ maˍ k'oˆ kaꞈ saˍ laꞈ awˬ kiˇ k'oˆ ceˇ. Htawˇ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ awˬ kiˇ uiˍ jaˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ kiˇ hk'a dehꞈ maˇ te leh k'awꞈ taˆ maˍ k'oˆ kaꞈ, peuˬ htawˇ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ chaꞈ chiˇ pfuhˍ guiˇ jaˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ htaꞈ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ kiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ k'oˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ beˇ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ leh bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ k'o, peuˬ htawˇ ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ tiˉ k'oˆ laˇ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ tiˉ juˆ laˇ biˇ laˇ ve k'oˆ leh, bon aˬ maˇ lawˬ gaˇ-oˬ k'oˆ leh venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve ceˇ. Teˇ pawˆ yaꞈ chehˇ jiˆ chehˇ ve a mawˬ leh, venˇbaˆ te chehˇ a mawˬ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ a mawˬ leh, maˇ k'awꞈ k'oˆ leh maˇ mawˬ pawehˇ te leh k'awꞈ cawˇ leh k'awꞈ maˍ k'oˆ kaꞈ, k'oˆ ve oˇ ve hteˇ kaꞈ maˇ k'oˆ haˉ maˇ maˍ haˉ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˍ kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ maˍ ve, yawˇ awˬ caˇ hkehˇ paˆ e la dawˇ ve awˬ maˇ caˇ la shu awˬ maˇ caˍ piˇ la ve a hkiˉ leh, k'oˆ leh hk'a dehꞈ maˇ maˍ haˉ ve k'oˆ ve g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ shiˉ le le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ tiˉ bon maˍ k'o kaꞈ a loˬ, na bvuhˆ jaˇ, na bawˬ jaˇ, hk'aˬ htaˇ teˇ shiˉ a chi tiˉ maˍ chehˇ mawˬ k'oˆ ceˇ. Awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ maˍ tcuh k'o, awˬ hkehˉ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ maˍ tcuh k'o, hkehˉ chaw saˍ laꞈ lonˉ tiˉ laˬ ve shu a teˇ maˍ tcuh ve hpu peuˬ jaˇ k'awꞈ k'oˆ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, shu aꞈ kehˉ g'uiˬ hpanˍ ve, shu k'oˆ ve htaꞈ shu nyi leh oˉ k'oˍ te leh hkui sheh htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ oˉ k'oˍ hk'aˬ hk'e te gaˇ ve, veuꞈ k'aˇ hk'aˬ hk'e te veuꞈ ve, hkuiˉ nuˆ hk'aˬ hk'e te tcuhˉ ve a taˍ leh, nyi leh k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ shinˉ nyi bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tcuhˉ ve hkuiˉ nuˆ a kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ jaw le. Saˍ laꞈ lonˉ tcuhˉ ve hkuiˉ nuˆ a ciˉ nyi a nyi shinˉ nyi bon maˍ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ jaw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hkuiˉ nuˆ oˇ ve chaw, teˇ cehˬ ve chaw 3504 gaˬ law le. Saˍ laꞈ lonˉ ve ha pa hpfuhˇ leh vuiˬ tcuhˉ k'o hk'aˬ hk'e le. Hk'e te leh, ngaˬ nyi ma taˉ laˬ ma teˇ cehˬ k'awꞈ vuiˬ hpfuhˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. 1 Teˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'o, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ ceˇ. Bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve kanˉ htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ k'oˆ leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, bon hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Bon hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ e tuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw biˇ maˍ laˇ paˍ, bon hkawˇ maˍ laˇ paˍ, sheh k'ai laˇ paˍ, uˉ peunˍ laˇ paˍ saˍ laꞈ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon hkawˇ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ g'a le ceˇ. Bon maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ a shu teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ g'a le. Bon hkawˇ htaꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ oˇ ve laiˉ hkawˇ kaꞈ maˍ laiˉ kaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve, chaw haiˬ teˇ hpaˍ chaw daꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ pa la ve, k'awꞈ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve nyiˇ shiˉ htaˇ kaꞈ aˬ viˉ ma nyiˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw nyi ma sha jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Chi hk'e le bon hkawˇ kaꞈ maˇ g'a k'aˇ jaw k'oˆ leh, ca k'oˆ la ve kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ ve bon hkawˇ g'a kaˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ shiˉ saˍ laꞈ lonˉ bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ ve yoˬ. Teˍ danˇ g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na k'o, hk'e le hpehꞈ ve awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ ceˇ. Nawˬ hui ve co ha htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ. Yawˇ hui htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ taˇ te piˇ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ ve bon hkawˇ tiˉ na tiˉ na la ve yoˬ. A suhˉ teˇ shiˉ saˍ laꞈ lonˉ bon maˍ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ taˍ leh naˍ. A suhˉ teˇ shiˉ saˍ laꞈ lonˉ shehˍ taˇ hk'aˇ awˬ bon hkawˇ maˍ taˍ ve awˬ lawn lonˉ a htoꞈ ma le. Dawˇ nawˇ sheˍ laˇ. A suhˉ teˇ shiˉ ve bon hkawˇ oˉ k'oˍ lonˉ a htoꞈ ma le. Awˬ lawn lonˉ maˇ shiˍ maˇ nawˇ le. Oˇ hk'e k'o lehˬ, chaw paˉ awˬ kaˇ leh chaw paˉ awˬ tawˆ e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'a dehꞈ na yuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ taˇ cheˆ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'aˇ htiꞈ maˬ kaꞈ teˇ shiˉ le le bon lawˬ chehˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui chaw ma teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ. A shaꞈ mawˇ kaꞈ, teˍ danˇ teˇ hpaˍ maˇ te jawˇ, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jawˇ k'oˆ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ nyi saˍ laꞈ ma lonˉ nyi g'aˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, maˍ piˇ peuˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi na ve, nawˬ hui chi nyiˇ nyi teˍ danˇ ca taˆ la ve awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ ma lonˉ nyi g'aˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ve teˇ law a dawˇ nawˇ le, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ henˇ g'a le k'oˆ piˇ k'o, maˇ k'oˆ peuˬ ce le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, ce yuˬ tawˇ yuˬ htaˇ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ saˍ laꞈ lonˉ maˍ laˇ ve bon hkawˇ lehˬ, k'awꞈ teꞈ tuˬ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ tuˬ la ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo teꞈ tuˬ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ maˍ taˍ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 17, ka naˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh tcuh teh taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ sheh k'ai shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ Moˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ yawˇ kaꞈ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nu shaˉ nu puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ Aˍmaˍrehˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, Moˉseˍ leh Aˍronˍ leh Huˉraˆ yawˇ hui shehˆ g'aˇ lehˬ hk'aw peu hk'oˆ lo chehˇ leh, Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve htaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ laꞈ sheh chiˇ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve g'aˇ ve yoˬ. Moˉseˍ laꞈ g'awˇ suh jaˇ leh yawˇ ve laꞈ sheh k'awꞈ hpehˇ yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve sho k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍronˍ leh Huˉraˆ lehˬ haˉ pui shiˍ teˇ maˬ ca chiˇ leh Moˉseˍ htaꞈ hk'a dehꞈ mui tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ paˉ chehˇ leh Moˉseˍ ve laꞈ sheh htaꞈ chiˇ taˆ taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ Yawˇshuˆ lehˬ maꞈ bawˆ taˆ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, g'a nu puiˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve nawˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui kaꞈ g'a nu kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ hui te kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lehˬ maˇ biˇ lawˬ taˍ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui ve g'a nu kuiˬ, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ biˇ maˍ piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ. Yawˇ hui kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, laˬ mehˍ laˬ sha hk'awꞈ nawˉ lo hk'a dehꞈ g'a ka kaˍ piˇ tuˬ, hk'a dehꞈ g'a ga te piˇ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ Kuˇshiˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ heuˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ heuˆ ve pa taw, yawˇ awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Mehˇriˆaꞈ chi awˬ beuꞈ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, aˉ po k'o awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, Moˉseˍ leh Aˍronˍ leh Mehˇriˆaꞈ yawˇ hui shehˆ g'aˇ aˉ po k'o awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Mehˇriˆaꞈ chi awˬ Moˉseˍ htaꞈ deˇ leh k'oˆ ve yoˬ. Aˍronˍ, Moˉseˍ ceh tiˉ G'uiˬsha yehˇ ve laˇ? Moˉseˍ ceh tiˉ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve laˇ? Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw leh laˇ, tawˇ maˇ yaw laˇ leh laˇ k'oˆ leh caˍ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi, Moˉseˍ ceh tiˉ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ, G'uiˬsha yehˇ ve laˇ? Moˉseˍ ve kanˉ Moˉseˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ te g'a, ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ te hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, Moˉseˍ te ve kanˉ yawˇ nyiˇ g'aˇ ca k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇriˆaꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Mehˇriˆaꞈ leh Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ aˉ po k'o awˬ baˬ lo kuˬ tawˆ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ tcuh kaˍ paˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo maw piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Moˉseˍ htaꞈ ngaˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai tuˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon chi, ngaˬ awˬ to yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˆ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ awˬ to hk'aˬ hk'e cawˬ ve, ngaˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, Moˉseˍ chi hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ leh ngaˬ ve chaw hk'a peu-eˬ ve uˉ peunˍ leh sheh k'ai tcuh ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ngaˬ teh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, nawˬ hui meh chi hk'e deˇ haˉ-oˬ law le. Nawˬ hui meh chi hk'e te yaw haˉ-oˬ law le. Ngaˬ leuˆ yuˬ leh ngaˬ ve kanˉ tcuh leh ngaˬ teh taˍ ve chaw htaꞈ nawˬ hui chi hk'e te deˇ haˉ-oˬ law le. Chi hk'e te k'oˆ haˉ-oˬ law le k'oˆ leh, nawˬ hui chi hk'e maˇ k'oˆ cawˬ. Yawˇ hui te gaˇ leh te-a maˇ heˆ. Ngaˬ leuˆ yuˬ leh ngaˬ tcuh taˍ ve, ngaˬ te tcuh taˍ ve kanˉ, ngaˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ haˉ-oˬ law le tehꞈ, mehˆ hpfuhˆ hk'a dehꞈ tawˍ taˍ leh ngaˬ lehˬ Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o, zuhꞈ maˇ hk'aw ceh yaw piˇ ve, awˬ ha hk'aw ceh maw piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ htaꞈ ngaˬ mehˆ hpfuhˆ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve k'oˆ leh, Mehˇriˆaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ moˬ hk'aw lo te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ cawˬ haˉ Mehˇriˆaꞈ chi hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve ceˇ, te tuˬ te leh hpfuhˇ ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍronˍ kawˆ jaˇ ce, chi htaꞈ pa taw lawˬ hkawˇ ve ce, Moˉseˍ-oˬ, Maˇriˆaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ lawˬ hkawˇ laˇ-oˆ. Yawˇ ve a naˍ chi na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ k'oˆ leh, Aˍronˍ k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ pa nawˬ hui mehˆ hpfuhˇ a tcuhˉ uiˍ hpeꞈ kuˬ laˇ k'o kaꞈ, nawˬ hui lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ leh, aˉ po k'o awˬ baˬ lo suhˍ nyi g'a chehˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon g'a te ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, Maˇriˆaꞈ htaꞈ aˉ po k'o awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tcuhˉ, suhˍ nyi hk'a gaˬ aˉ po k'o awˬ baˬ lo chehˇ tcuhˉ k'oˆ piˇ leh, suhˍ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˇriˆaꞈ ve awˬ to k'awꞈ daꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ ve chaw a sheh k'ai tuˬ, yawˇ ve chaw a bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ hoˉ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ te maˇ g'a taˍ, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ lehˬ tawˇ kaꞈ tsuhꞈ jaˇ, tawˇ tsuhꞈ baˬ hpehꞈ ve tawˇ yaw kaꞈ tsuhꞈ tsuhꞈ ha ha yaw maˇ puiˉ, chaw chi ma ma awˬ shehˉ awˬ meuˍ g'aˇ htaꞈ g'a sheh k'ai ve, yawˇ te maˇ g'a tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve chaw awˬ meuˍ awˬ shehˉ g'aˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai ve awˬ hoˉ lo teh taˍ piˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ maˍ paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇriˆaꞈ chi Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ Moˉseˍ hpehꞈ pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ deˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ g'a, chi ve ngaˬ nyi paˍ-e neˬ tehꞈ yawˇ dawˇ tuˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ nyi paˍ maˇ k'oˆ, nawˬ pa nawˬ e maˇ k'oˆ, nawˬ nyi nawˬ naˉ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ viˉ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh tcuh teh taˍ ve G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a mvuh hk'a na te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, Maˇriˆaꞈ chi Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ ma hpehꞈ leh awˬ nyi paˍ htaꞈ deˇ hpehꞈ awˬ dawˇ ve naˉ yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ ve pa taw, Moˉseˍ te ve kanˉ maˇ cawˇ pa taw, yawˇ nyi ma zuhˆ leh deˇ hpehꞈ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha tcuh leh G'uiˬsha teh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ deˇ k'o G'uiˬsha deˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve le. Nyi ma, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha leuˆ teh taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˆ leh, ca deˇ ca hkawehˉ ca hk'aiˉ naˍ mvuhˇ naˍ taweh ca te-a k'oˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Moˉseˍ te yaꞈ ve pa taw, Moˉseˍ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Maˇriˆaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ saˍ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Moˉseˍ te yaꞈ ve awˬ hk'aw lo Moˉseˍ g'a hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ kaꞈ, Maˇriˆaꞈ chi Moˉseˍ htaꞈ ca deˇ ve pa taw, Moˉseˍ g'a hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ chi Maˇriˆaꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh taˍ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve hk'aw te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ geh maˇ chehˇ tawˆ k'ai ve ceˇ. Yawˇ bon hkawˇ maˍ bon kanˉ te ve kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ, awˬ mo maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ mo k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ awˬ mo k'oˆ ve le, awˬ mo pehˆ k'ai ve ceˇ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ geh maˇ chehˇ ceˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha tcuh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te yaꞈ k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jeˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui suhˉ jeˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yawˇ te yaꞈ k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jeˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shiˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw iˉ kaˆ shiˉ jaˇ leh kuˬ hk'aˇ jaˇ ve le, iˉ kaˆ taw a taw a k'oˆ ve hk'e te leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, haˉ pui shiˍ aꞈ juˇ hpu taˍ yuˬ a teˇ hk'e dawˆ piˇ-a. Iˉ kaˆ hk'a biˇ tawˆ la leh chaw teˇ hpaˍ g'a dawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ jaˇ pa taw, deˇ puiˉ jaˇ pa taw, tawˇ maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ hk'aˬ maˇ g'awˇ nyi ma zuhˆ leh, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ aꞈ G'uiˬsha teˇ hk'e tiˉ dawˆ k'oˆ a ve mehˍ. Yawˇ nyiˇ hk'e dawˆ keu piˇ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hoˉ te leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ taˍ htawˇ, Moˉseˍ lehˬ niˬ bawˇ hk'aw hk'oˆ ceh tiˉ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve, chehˇ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a loꞈ-e-a. G'uiˬsha ve chaw chi ma ma htaꞈ yaꞈ k'aw chi suh suh sheh laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ paˇ neˇ awˬ gaˬ leh mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ-a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ tcuh kuiˬ G'uiˬsha piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a chehˇ-a, yawˇ maˇ g'a loꞈ-e-a, yawˇ maˇ g'a gaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˉ suhˍ paˍ aˉ suhˍ ma shiˍ k'ai laˇ leh, g'a ca guiˇ toˇ htaˇ, Moˉseˍ huˉ nyi taˉ kuiˬ Niˇ boˬ hk'aw, niˬ bawˇ hk'aw Niˍ bawˇ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ niˍ bawˇ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh, mawˇ hawˇ miˬ tawˍ kuiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nawˉ-e kuiˬ chiˇ nyi taˍ ve yoˬ. Saˍroˉnaˍtanˍ k'oˆ laˇ ve chaw teˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ. Moˉseˍ chaw teˇ hk'aˇ lo gaˬ ve chaw cawˬ huˉ a leh oˇ pawˆ ceh g'a nyi peuˬ-a ve, co mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ loꞈ-e-a. Niˍ bawˇ hk'aw k'oˆ ve chi ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha tcuh taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha te tcuh ve hk'a shuˍ maˇ te leh, te poˬ te leuˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, te yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, te poˬ te leuˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ te kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ leh cawˇ leh g'a maˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te ve tcuh ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ hteˇ leh cawˇ leh g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ peuˬ awˬ lonˉ te kaꞈ maˇ hpehꞈ, yawˇ leh te kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha tcuh taˍ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha maˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui ca te puiˉ k'o kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ maˇ chehˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh coˇ caˇ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha tcuh taˍ ve, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te tcuh ve htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ te ha g'a tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ leh g'a te chehˇ tuˬ loˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ kaꞈ peh jaˇ le. Laiˉ hk'oˆ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la leh bon hkawˇ kaꞈ hk'a biˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ na ve htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh na puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ peuˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ, bon maˍ paˍ a tuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve bon maˍ paˍ ve teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a na tuˬ, awˬ tehˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh hk'a dehꞈ hteˇ hteˇ cawˇ cawˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, G'uiˬsha ve bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Daꞈ la chehˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai sheˆ k'ai leh paˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ cha kaꞈ haw jaˇ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mvuhˇ cha chiˆ ve kaꞈ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ ve kaꞈ leuˉ leh haw la chiˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la chehˇ ve g'a mawˬ ve, iˉ kaˆ feˍ kuiˬ k'o kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ feˍ k'ai chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve, naˍ beuˬ teˇ hpaˍ naˍ ve gawˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ, maꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la pa taw, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve, meuꞈ ceˇ kaˆ ceˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ meuꞈ ceˇ kaˆ ceˇ chehˇ ve le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw hpawˇ, piˇ chaw mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ faˆ tawˆ jaˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai peuˬ leh, maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ awˬ meuꞈ chehˇ ve, awˬ g'aˇ htiꞈ g'a ca caˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ leuˉ leh meuꞈ lonˉ k'aˇ lonˉ leh naˍ beuˬ naˍ haiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ sheˍ tehꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o kaꞈ chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'awꞈ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ leh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh chiˇ aꞈ leh awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ leh coˇ caˇ leh te k'ai awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 17, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve, bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ pun yawˆ yaꞈ leh leuˉ leh yawˆ yaꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.